Zan hi vawisun tarik 7, thla 11 maw, 2025. Intervisit program Huonveng KTP in Pi Hnachangzawl a kanna ding le inzawmin vawisun Huonveng ṭhalai pawl mi 30 bawr vel kan hang suok ve a. Zan khat char program chu hmang dinga hang suok kan nia. Vawizan program hmang kan ta, zinga hung kir nawk dinga program siem a nih. Lawk taka program ei hmang theina dingin. Hi hi. Pray. Song dingin ei lo fiel a nih. Kan tua hmai phek lien dan hi e. Phone a bik zere. Hmai phek lien dan. A la um. Hi awle hi, kum tam tak hnunga inkantu hang fe nawk ding a na. Kum iengzat hnunga inkantu ei fena ni, ning a ta? Ka hriet suol naw chun 1962 a Dimphai biel kan um laia Phaiphakin Muolsang kan kan kha ka hriet a. Kha bak kha chu ka fe ta naw vang vang a nih. Aw, hi vawisun Pi Hnachangzawl fe ding hi phur viau am? Phur ve tho. Hi vawizan chu conductor ding a ni bawk a, i lo inbuotsaina ṭha am? Aw, rin ziek chu ka lo tiem phur a maw. Hun tawk chu ka bai hat in ka hriet a. Aw. Bai kha chu hril zawt ka ta, ka hmang zo ding a ni ka hun chu. Aw, a ṭha, vawizana conductor ding a na, hi a lo inbuotsai nasa hle a nih. Ṭawngṭaina te vawi iengzam i lo nei a? Hlawm tieng tak khan ka hriet suol naw chun 62 niin ka hriet a nih. Aw, a ṭha hi. Kum 1960 bawr vel lai khan inkantu lo fe a hi vawisun tarik 7, thla 11, 2025 hin inkantu fe nawk ding chau a na. A khuo khawm a sawt hmel viau hang ring a. Chu sung po po chu khawlam i lo inhmang a? Tirko angin ka um vat ka le sukdam thei rawngbawlna nei angin ka um maw. Kan vir kul, kan vir kul a hi na. Tuhin ka hung suok an ta hi. Awle hi ei kawla pa hi. I zawlpa, zawla i man an naw ma hi. Aw, ka zawl. Ama hi vawizana solo ding a na. Solo dingin ieng hla am i lo inbuotsai a? Nangni nin mi tang naw a, kei ka tang lem cheu ti kha. Aw, chu chu vawi iengzam i lo practice, i lo sak? Vawi khat khawm ka en hman naw. En hman thak naw maw. A hring chu ei hang beisei tho a. I soloist Pu Lalramhnai. A thiem taka hla saka min awitu ding a nih. Ama hi kan ṭhalai laia ding chun, KTP Huonveng ṭhalaia ding chun, a upa tak dawttu khawm a ni bawk a. Nunghak Rebecca hung en raw se. Aw, Rebecca ama ko hi a dawttu a nih a, ama hi chu junior. Hi ṭhalai senior ni hi inring am? Aw, ṭhalai senior ni hi inring maw? Nakie khan kan ring rak naw, pasal kan ei san ding cheu i tia. Senior hman naw ding maw? A poi thei e. Rebecca chu a senior der an ta, ama hi a dawttu. Kan ṭhalai nunghak laia ding chun a pahnina, upat laia ding chun ti nge ti maw? Nunghak Sophia ruok chu ka senior hman naw ding a tia. Poi ei ti khawp el. Dan loa nei tum maw? Dan ngei. Tu mani, tu lo hmu ding a na mi nuom taka hi video hi. Tuin am lo hmu sien la i nuom taka? Hril ta rawh le. Tu lo hmu ding a na mi nuom taka? Yes maw. A ṭha, lo hmu ngei rawh. Nakin ka hril suol ang en raw se. Vawizana ṭantu ding a nih a Rebecca hi. Lo inbuotsai dan hril rawh hlawm tin. Lo inbuotsai nasa viau am? Inbuotsai pek pek naw ni. An buotsai nasa ni aw, ṭawngṭaina khawm lo thaw raw ni. A hring viau ei hang ring a nih vawizana ei ṭantu ding. Aw, hi nunghak JD. Huonveng KTP a ding chun senior tak a ni ta. Hi kum nawk pasal a mi nei san ding an ta, tu kum hi a hun tawpna ding an ta. Kan ngai hle a nih, KTP Huonveng chun. Inthlana khawm kan nei ngei kan beisei a nih. Tu hmu dingin a mi nuom taka hi video hi? Aw, S khan lo hmu raw se. Aw, a bul taka khan S a ni kha. Ama khan lo hmu ngei sien la, lo comment ngei raw se. Nunghak Alice. Aw, Alice. Tum lo hmu sien la ni zawt hi video hi. A hming bul zek maw. A sir taka nu hi i me film changna hming kha? Sumrisang. Sumrisang film a maw. Starring nu kha ni. Tum lo hmu sien la i nuom a hi video hi? Tu khawm. So, yeah. Ei ṭha maw. Gospel, God is everywhere, tieng deu khan. Gospel chu khawlai hmuna khawm a um tina a nih. Lang ro. In fena na in hmu ding. Nal deu a lo hang in post liau. Lalithar, tu in am lo hmu sien la hi video hi nuom taka. An rengin. Anni pahni hi PKTP in kan tawk an fe tum a nih. Vangai Patpui hmuna. Patpui hmun tlangval hai khan, i hiai pahni an hung ding a na. I lo inchik ro. Oh. Lo inchik hle ro. In hai lo intlung ro. Ana chu sa an nghei vong a, but hme char an fak hlak a nih. Hi entirna dingin berul ti hai maw. Chun behna but ti hai kha. Hai chau an fak hlak. Nunghak Ramdinpui maw. Tu in am hi video hi lo hmu sien la i nuom taka. He? Tu in am lo hmu sien. Oh, mi po po lo hmu ding a ṭha maw. A ṭha nih. Vawisun chu mihriem an tam a nih aw. Mihriem nekin vai an tam lem a nih vawisun chu. Hi tlangval Zelot khawm i ruolnu. Tlangval Zelot le. Mihriem an tam a nih aw hi. Tlangval Zelot khaw lam am aw. Real phei ro, real phei ro. Live, live, doctor a. Tuhin, Pi Hnahchangzawl fena ding. Train a hung tlung ta. Hi rel hin kan fe ding a nih. Sairang chu ni lo a. Sairang kan kal dawn lo. Sairang kan kal dawn a nih, kan chu Raisang. Tuna kan kal dawn, Pi Hnahchangzawl kan kal dawn a nih. Chengnu. Khawi nge kan kal dawn? Sairang a maw. A vai tam dan hi mihriem nekin an tam en ro hi. Phur um e. Lan tum ti ro, hadam deuin, hadam deuin, lan tum ti ro. Ei lut reng reng, ei lut reng reng, lan tum ti ro, hadam deuin. A vawisuna mihriem tam dan chu maw, gospel nek khawm an tam a nih. Gospel hi a hmun ei fena ei hmu hlak a chu, vaihai la tam lem a nih. Pi Hnahchangzawl Dithakzawl station tuhin kan hang tlung char a. Tum ro, tum ro, tum ro, tum inlau naw, tum hman naw, inlau naw ro. Chun hi tieng hin iemani zat am bawk. Dithakzawl station. Tlung chin. A le nangni ruoi khaw lai fe tum cheu a nih. Chengnu. Tuhin Dithakzawl station a nih a, tuhin Pi Hnahchangzawl kan hang pan mek ding a nih. Dar 10 le chanve an hang inri ta zingkar. Bye bye, rel. Tata Mobile in an mi lo hung ṭhuoi nawk a hi. Hi Dithakzawl station a inthokin Pi Hnahchangzawl hi Tata Mobile hin kan pan ding a nih. Ke a hang fel kha a hla deu leiin. Welcome back to my YouTube channel. Ole, vawisun Pi Hnahchangzawl lai kan tu ding kan hung a. Chu lai chun hei dive chawp ka tih. Chu um naw de. A lum lawm lawm. Ole, tuhin Pi Hnahchangzawl an ṭhalai chairman ina kan hang tlung char a nih. Hung ro, hung ro, hung ro, hung tum ro, hung tum ro. Chibai pei tiu le. Oh, chibai pei ro, chibai pei ro, lo chibai pei ro. Ka biak kha i. A kim naw in um chun in ban phar ro. Isak, a kim naw in um am? A kim naw in um chun in ban phar unla. Tuhin Pu Butsai khawm a hung mek a nih, a hmel ei hmu a lawm le nih. Hang chibai nghal ei tiu. Pi Hnahchangzawl lai chairman kha lo hung raw se lai hin. Pi Hnahchangzawl lai chairman kha lo hung raw se. Pi Hnahchangzawl a ei hotu. Ei upa pa ruoi an mi lo hung a nih. Chibai. Chibai le. Mikhuol inṭhungna ding khawm ṭha deuin a lo siem an ti maw. Mikhuol hai hadamna ding. Hi Pi Hnachangzawl hai an chairman pa a nih a, Pu Rothienghlim maw. Mikhuol lo intuong ṭha am? Intuong ṭha e. Ui khawm ka lo sie. Ui khawm maw i lo sie. Insuong thiem chun ei suong thei. A fel hle a nih. A fetuhai maw an suong dinga mawphurna a mi lo pek nawk nghal a na hi. Hi chairman fel tak el a nih aw. Awle, hi vawisun Pi Hnachangzawla inkantu dingin kan hang suok a, keini Huonveng EFCI Christian Ṭhalai Pawl chu. Hi Pu, iem a hming kha? Upa. Upa an ti naw. Hi kan tlungna dinga mi thak ding a na. Ama hi lo inlang rawh. Ama hi kan tlungna dinga mi thak ding a na. Network um naw chun kan zei ding. A dang a um ṭhak naw. Tu chena kan ngirhmun chu network kan la hmu naw a. Amiruokchu a fel hle a nih ama hi. A bike chabi suk hmang a nih. An hai hle an ta. Hi EFCI bik a ni naw. Hi EFCI bik a nih, Evangelical Free Church of India. Pi Hnachangzawl. An hoi khawp el a nih a ram hi. Biekin kawl la um kan nih, a va hnai de aw, inphala um bak a.